metswalle. Re a le amohela mona inside the baobab tree. Dumelang metswalle. Nna lebitso la ka ke Bonolo. Enwa ke baobab. Ebile re na le motswalle wa rona ya moholo, old baobab. Baobab. Hantle haholo baobab. Ha re dumediseng old baobab kaofela ha rona. Dumela old baobab. Jwale he, ke nako ya hore re tsokotse mmele ya rona. Ke a tseba hore ke nako efe eo. Ana le a tseba hore ke nako ya eng metswalle? Oh, nna wa tseba hore metswalle ya rona e reng? E reng metswalle ya rona? Ba re ke nako ya ho bina pina. Tsokotsa mohatla wa ka, ke nako ya ho bina. Ha re bineng he metswalle. Shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Tumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. We say how's it and Eta, what's up and Sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen. Locha, Botani, rubbing shoulders with a pat on the back, high five with a mighty whack. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. We say how's it and Eta. What's up and Sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen and Kunjani. Locha, Botani. Rubbing shoulders with a pat on the back. High five with a mighty whack. Hello, Dumela, let's shout hello. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Re a leboha ha le bina le rona metswalle. Ke tshepa hore le thabetse pina ya rona. Nna ke thabetse haholo. Ke hantle baobab. Jwale pele metswalle ya rona e fihla, o ne o njwetsa hore o jele chicken curry e monate. Eya, ene e latsaha ha monate haholo. Ho latswa ke enngwe ntho tseo batho ba kgonang ho utlwisisa dintho tse fapaneng. Na o batla ke o jwetse hore ho latswa ho sebetsa jwang? Ka kopo Hlenolo. Lelemeng la hao o na le ntho tse nyane tse bitswang di-taste buds. Wow. Wena o rata takatso dife? Ha ke tsebe. Ho lokile he baobab, ke tla o thusa. Yippee! O itse o jele curry. Mme o itse e lakatseha jwang? Jo, ene e baba. Jwale, di-taste buds ke tsona tse etsang hore o utlwe hore ene e baba. Ebile o kgona ho utlwa ha ntho e le tswekere. Ke a bona jwale. Ha re bue ka ditakatso tsena tse ding hape baobab. Ho lokile. Ke dife dijo tse tswekere? Di-cakes. Ke dife tse letswai? Ha ke tsebe. Sehwapa?
dihwapa tse ngata di na le letswai. Oh, ke nnete. Wa bona he baby Pep, dijo di na le ditakatso tse fapaneng. Eya. Mme leleme la rona ke lona le re thusang ho di latswa. Eya. Ho lokile he mokgotsi, e re lo mamela pale ya rona tsatsing lena ko radiong. Tsokotsa mohatla wa ka, hare ye. Ho lokile he baby Pep, ha re utlwe hore ke pale efe eo re tlo e mamelang letsatsing lena. Halala, ke nako ya pale. Ha re mamele he baby Pep. Ho lokile. Pale ya rona e bitswa ho tsoma modumo. Ke bosiu, Mandla, Jody le Yaku ba ka ntle jareteng. Ho a bata, jwale ba bere diaparo tse futhumetseng. Shebang tocho ya ka, ho tjho Mandla. Ya kganya, ntate wa Jody o na le bona, o ba jwetsa ka dinaledi. Shebang dinaledi, ho tjho Yaku. Di shebahala di le dinyane, empa dinaledi di kgolo haholo, ho tjho ntate. Nane le tseba hore di a tjhesa haholo ka hare, ho tjho Mandla. Dinaledi di a kganya haholo ebile di eketsa light. Bonang di dingata hakakang. Ke tla le bontsha the Southern Cross, ho tjho ntate. Le bona dinaledi tsa tse pedi. Shebang e ka hare he e ka hodimo ha e nngwe. Jwale shebang hodimo ha tsona. Dinaledi tseo kaofela di bitswa the Southern Cross. Bana ba ntse ba shebile hodimo. Southern Cross e ntle haholo, ho tjho Jody. Na ne le tseba hore letsatsi le lona ke naledi e kgolo, ho botsa ntate. Tjhehe, empa ke a tseba hore re ka se le bone he bosiu, ho tjho Jody a tsheha. Bana ba utlwa modumo, o tswa malomong. Na le utlwile ho botswa Jody. Ke a ipotsa hore e ka ba ke phoofolo efe. Ke tla ilo shebisisa, ho tjho Yaku. Tonka pele, ho bitsa Yaku. Bonang hore ke fumane eng. Ke yona e ntseng etsa lerata. Ke tsiritsiri ka hara malomo. Mamela, ho tjho Mandla. Ke utlwa modumo o mong hape o tswang ka dihlaping. Ke tla ilo shebisisa. Mandla o ya dihlaping. O utlwa modumo hape. O sheba ka hara metsi. Ke senqankane. A bitsa metswalle ya hae kaofela. Ba tla ba tlilo sheba senqankane le bona. Ha ke tshepe hore senqankane seo se rata light e tswang tocheng Mandla, ho tjho Jody. Ke a tseba hore dinqankane di qala e le di-tadpole pele di hola ebile di phela pela metsi, ho tjho Yaku. Mamelang, ke utlwa modumo o mong hape, ho tjho Mandla. O tswa ka mona, e re ke ilo batlisisa hore ke eng, ho tjho Jody. Bana ha ba bone hore ntate o etsang. Shebang, ho tjho Jody, ke sekolopata, se ntse se ja mahlare sehlahleng. Dikolopata di na le dikgetla tse thata mekokotlong, ho tjho Yaku. Dikgetla e ka re ntlo tsa tsona. Atjhe, nna nka se batle ho tsamaya ke jere ntlo ya ka ka mokokotlong, ho tjho Mandla. Bana ba utlwa modumo o mong. Ba tshohile, ba nahana hore ke phoofolo e kgolo. Jo, ke eng? Ho botsa Mandla, Yaku le Jody ka nako e le nngwe. Mohlomong re hloka ho ya fuputsa. Ke tla sheba ka mora sefate, ho tjho Mandla. Ke tla sheba ka mora lebota, ho tjho Jody. Ntate wa Jody o tloela hodimo ka mora lebota. Bana ba tshoha hampe haholo. Ha se phoofolo, ke ntate wa Jody, ho tjho Yaku. Kaofela ba shwa ka ditsheho. Ke tshomo ka matheto. Ene e le pale e monate. Ke leboha radio. Sweet plums. Mwah, mwah. I love plums. They are so sweet and delicious. Baby Pep, do you know that you need to clean your tongue regularly so that you can taste properly? Wow, no, I didn't know. So every time you brush your teeth, scrape your tongue too. Oh, okay. I'll do that, Nolo.
Great. Now it's time for us to take a break. So, see you now. See you! Inside the pretty veggie. Inside the pretty veggie. Helang basadi. Makoko kae baby pep? Ha ke kgone ho mmona. Makoko! Metswalle, Makoko o etela hohle lefatsheng, mme a kgutla maetong a hae, o kgutla a re tshwaretse dipale tse ngata tse makatsang. Makoko! Makoko! Ekare ke a mo utlwa jwale. Twist my tail! She's everywhere. Makoko. Makoko. Dumelang bana ba ka. Ke thabile ha kakang hore ke le bone hape ka sheko. Ana le ntse le phela hantle. Re ntse re le hantle Makoko. Ke thabela ha re se re kgona ho bona. Le nna ke thabela ho utlwa Makoko! Oho, ho thabile Makoko hle bana ba ka. Jwale Makoko, o re tshwaretse ditaba dife letsatsing lena? He, bana ba ka. Ke le tshwaretse ditaba tse ngata ha kakang ka sheko le. Re jwetse hle Makoko! Eya, re jwetse Makoko. Ke a tseba hore ka nnete le thabela ho ithuta nthong tsohle tse fapaneng tseo e leng hore ka mehla ke tla ka tsona mona ho lona. Eya Makoko. Ho lokile he. Shebellang mona hore Makoko o le tshwaretse eng le hore o ne a le kae. Bonang he bana ba ka. Motswalle e mong wa ka o dula mane New Jersey. Toropong e fumanwang America kwana. O ile a mmema hore ke ye moketeng moo batho ba latswang dijo teng. Hela ho ne ho tletse batho ba bangata ba fapaneng ba tswang dibakeng tse hole le haufi. Mme ba bang he ba batho bana ba ne ba tswa mabenkeleng a fapaneng a dijo. Ho ne ho ena le baphehi ba neng ba pheha dijo tsena tse monate tse fapaneng. Jwale ha dijo di lokile, ba ile ba fepa he batho ba neng ba le teng ho tla di latswa. Dijo tse neng di le moo di ne di le monate haholo hle bana ba ka. Le ha o di shebile fela ka mahlo, ka nnete o no bona hore ana ke masutsa. Batho ba ne ba shebahala ka nnete ba thabetse dijo tseo ba neng ba di latswa. Hobane di ne di lelemela. Ha ba qeta ho latswa, ba ne ba ngola he fatshe hore di latswe ha jwang. Hey, ho ne dijo fela e ne e le dijo ka mona e le dijo ka mane ne. Ke tswile mono bana ba ka mpa tsena tsa ka di tletse tsweti. Hobane ka nnete tsona di ne di le monate le ruri. Ho shebahala ekare ho ne ho le monate moo Makoko. Dijo! Baby bepwaka. Wena ke a tseba o no tla di thabela ho ja o no le teng mono. Ka nnete jwale bana ba ka Makoko o boetse hape o re ho lona itshalleng hantle nthonyana tsa hae ho fihlela ka nako e tlang. Ho lokile Makoko, re tla bona letsatsi le latellang. O tsamaya hantle. Tsamaya hantle Makoko! Wow, did you see all that food? Oh, yes! Makoko always travels and brings us nice stories that teaches us a lot. Oh, always! Now let's see what our flip chart has for us today. Oh, wow! Yeah! Let's see! Ah, here we go. What's that, Nolo? This is the structure of a human tongue. Wow! Have you ever wondered why your favorite foods taste so good? Yes? Well, you can thank your taste buds. Why, Nolo? Well,
for letting you appreciate the saltiness of a pretzel or the sweetness of an ice cream. Yummy! Baby Pep, do you know what taste buds are? Oh, he said little bumps. Yes, little bumps on your tongue. Ha ha, cool! Taste buds are sensory organs that are found on your tongue. Oh, yes! They allow you to experience tastes such as sweet, salty, sour, and bitter. Wow, awesome, Nolo! How exactly do your taste buds work, friends? Well, stick your tongue out and look in the mirror. See, all these bumps here are called papillae. Sorry? Oh, Papillae, Baby Pep. It's pronounced pa-pil-e. okay. And most of them contain taste buds. Taste buds have very small sensitive microscopic hairs called microvilli. What? Microvilli. It's pronounced my-cro-vil-I. What do they do, Nolo? They send messages to the brain about how something tastes like. Oh, sweet or sour? Yes, and that is how you know if your food is either sweet or sour. Oh, wow, Nolo. That was quite a lesson, right, Baby Pep? Nolo, yes, it was. You know quite a lot. Well, I like sharing my knowledge with you, Baby Pep, and all of our friends at home. Oh, Baby Pep. Knock, knock. Oh, who's there? Hawaii. Oh, Hawaii, who? Oh, I'm fine. Hawaii. I hope you guys learned something today. I did. Great, Baby Pep. But now it's time for us to take a quick break. Oh, see you. Inside the baobab tree. Inside the baobab tree. Hello again, friends. Welcome back to Inside the Baobab Tree. Hello again, friends. We are having such a fun time today. Yes, we are. Baby Pep, what do you say we go see what our friend the gyroscope has for us today? Oh, yes, please, Nolo. Okay, let's go. Now this is our friend the gyroscope. Whoa, gyroscope. No, Baby Pep, gyroscope. Oh, giraffe scope. That's good, Baby Pep. When we look through the gyroscope, we can see far, far away. We can look anywhere we want. The gyroscope is very clever. Oh, look at all that food, Baby Pep. It's different kinds of food. Look at that. Lemon. That is just awesome. Well, that's it. All done with the gyroscope. Let's put it away and look through it another day. Wow, cool. E se e le nako ya rona hore re tsamaye jwale metswalle? Ha re bapalele metswalle ya rona hanyanyana fela hle. Ke a kopa. O se ke wa tshwenyeha, Baby Pep. Re tla bona metswalle ya rona tsatsing le leng hape. Wa tshepisa? Ee, ke a tshepisa. Ho lokile. Ke tla le bona hape metswalle. Salang hantle. Salang hantle. Yeah.
nako ya rona hore re tsamaye jwale. Re tshepa hore le thabetse ho ba le rona tsatsing lena. Tsatsing lena, inside the baobab tree, re ithutile ka ho latswa ntho tse fapaneng. Re bone ntho tse latswehang ka ho fapana ka gyroscope. Makoko o re bontshitse moo batho ba neng ba latswa dijo teng. Ho ne ho mmakatsa. Ka nnete, e ne e le letsatsi le monate. Re tjhakeleng hape mona inside the baobab tree. Salang hantle metswalle.